Жуван хийирар хьуй, гьуьрметлу тамашачияр. Ингье гатун вахтар алатна, зула алукӀнава, гьаваяр дегиш хьанва. И карди чаз хъуьтӀуьн гьалариз гьазур хьунин эвер гузва. Муниципальный райондин кьил Саид Темирханован тапшуругъдалди чна къе Мустафа Абузаровични галаз са шумуд школада, клубдин идарайра чимивилер тунин, яни санлай хъуьтӀуьз гьазур хьунин гьалар гьикӀ ятӀа ахтармишиз атанва. Исятда чун КӀахцӀурин хуьруьз агакьна. Ингье чун школадиз агакьнава, санлай ахтармишайла, нетижа кьадай хьтин вахт атанва. Зи суьгьбетчи школадин директор Мавлуд Аскеров. ГьикӀ гьазур хьана алукӀзавай хъуьтӀуьн гьалара кӀвалахиз? Гьелелиг чаз кӀарасар гъан чкада ава. ЦӀай яна чна отопительный системадиз кӀвалахзавач, ахтармишнава. Вири дуьз ава, ахьтин ам авач. Са пай кӀарасар, ну, са чӀехи пай тахьайтӀани, куьлуьз гьазурвал акуна кукӀварнани, амайбурни яваш-яваш. Жуван къуватдалди кукӀварзавайди тушни? Муаллимри? Муаллимри ва техработникди кукӀварзава, ну, куьмек гузва, муаллимрини куьмек гузва, бязи вахтара аялрини куьмек гузва, когда как. Гьинай гъизва квез кӀарасар? КӀарасар чаз лесхозди предоставитьзавайди я, и вахт цӀи фад предоставить авунва, куьтягьнава вири, гъана чкадал ала. Ну, исятда догазификациядин кӀвалахар кьиле физва. Куь виликай физва газдин турбаяр. Газ мус гудайвал? Гьелелиг чаз мус ахъайдатӀа чизвач, но чаз газдин гьазурвилерни акунва. Кьве пични къачунва. Документация гьазурнава? Документацияни гьазурнава. Единственный са котельныйдиз ам авун кӀанзава чна, зелёнка. Гьа зелёнкадал вил ала, йикъара атана, распоряженияр ганвайди я. Махачкъаладани документар вири Махачкъалада ава, гьана зенг янва хьанвани лугьуз. Гьелелиг агакьнавач, зелёнка ийиз хьанвач чавай. И гъанвай кӀарасрин кьадар кьуьд кечирмишун патал бес жезвани? Бес жеда, единственный чаз йифиз отопление авай туш. Йифиз авай, рекьизва, сторожди са кьве кӀарас хъивегьзава сад-кьве сеферда, гьакӀ поддержка ийизва муркӀад кьун тавун паталди. ТахьайтӀа пакамахъ хъийизвайди, истопник атана, атӀа сятда 6-риз цӀай, атӀа 8-риз гьакӀа чими жедайвал система. Хуьн жезвани аялриз талукь температурный режим? Гьакъикъи лагьайтӀа, температурный режим дуьз къайдада ваъ. Ну, относительно средний къайдада хуьзва чна. Къенин юкъуз шумуд аялди кӀелзава школада? 65 аял ава къенин юкъуз. Учебный год башламишайдалай кьулухъди. Амма вири шартӀар хьанва тушни кӀвалахдин? Мустафа Абузарович, квез вуч лугьуз кӀанзава къенин акур гьалдикай? Ма чун атана килигна, состояние гьикӀ аватӀа школадин. Физвач, гьазурвилер акуна ксарин. ТӀимил-шимил кӀвалахар алама, абур килиг хъийида. Вахт амазма гьелелиг, до 15-го срок ама. Авай хьтин замечанияр, куьлуь-шуьлуь кӀвалахар. А так кӀарасар чкадал ава, отоплениедин вири гьазур хьанва ксарин, чеб в курсе дела я. Ихьтин еке ихьтин проблема затӀ мад авач школадиз. Исятда чи суьгьбетчи Агъа Харцасрин школадин завуч Ибрагимов Жалалдин стха я. Квез салам алейкум, Жалалдин стха. Алейкум салам. Не, инал хъуьтӀуьз гьикӀ гьазурвал аквазватӀа ахтармишиз, инал Мустафа Абузаровични галаз чун са жерге школайриз физва, гьабурукай сад исятда куь нубатдин школа я. ГьикӀ гьазур хьанва? Кьуьд кӀевиз атайтӀа, куь Сулейман лагьайвал, зурзаз гьазур яни, тахьайтӀа аялриз чимивал гуз? Ну, чухсагъул, куьн атана къе чи школадиз проверка ийиз. Действительно, чи школа капитальный ремонтни кьвед лагьай йис я. Вири классра батарейкаяр, паровое отопление авазва, Полностью чун гьикьван мекьи хьайитӀани, хъуьтӀуьз чун гьазур хьанва. ДакӀарар, пластиковый дакӀарар квайбур, мекьивал авай туш, ракӀарар вири жуфт хьанвайбур я. Ну, чаз ахьтин еке проблемаяр авач. ХъуьтӀуьз чун полностью гьазур язва мекьивилин патахъай. Газдин вичин операторар, операторар фена кӀанзаватӀа, документация авайди, так, гьабурни допускар гьар йисуз шазни цӀини проходить хьанва гьабур, отопительный сезон башламишдалди, вучиз лагьайтӀа 15 лагьай октябрь заз чиз яни отопительный? С 15 числа. И йикъар режим аман лагьанвай тир гьа гадайриз, куь подготовка ая, куь операторар, куь фена кӀанда аниз, куь чпин сятер шумуд положение ятӀа, гьабурни гьазур язва, чун мад ахьтин маса проблема авач. Заз гъвечӀи кими кӀвалахар алама, тахьаз тахьанва. Ну, гьабурузни куьне силни внимание гана кӀанда. Изоляция, теплоизоляция трубопровода. Котельныйдилай школадал атанвай чкадин промежутокди гьана теплоизоляция хъувуна кӀанзава. Гьам гъвечӀи кӀвалах я, ну, гьам чна Аллагьди гайитӀа, Экв. А так школада зун килигна обследовать авуна, ну, состояние, икӀ ихьтин гьазур я. Почти 95-99%. ТӀимил-чимил кӀвалахар алама, амма са 10-15 къван къене куьне кӀвалахар арадай акъудна кӀанзава. Гьабур чна Аллагьди гайитӀа, и паровое отопление, ам кутадалди, 15 лагьай числадалди, амма са кьуд-вад къван къене, ам еке кӀвалах туш, гьамни чна арадай акъудда устранить гьа кӀвалахни. А так гьазур я школа. Исятда чун алайди Вини КъарцӀасрин школа я, чи къаршида школадин директор Алиев Алиумар стха ава. ГьикӀ я куь школада гьазурвилер, аквазвани, акунвани, ингье мукьварал гьаваяр дегиш жеда къайивилихъ, гьакӀни исятда къанва, ахпа кьуьд алукьдалди, гьикӀ гьазурвал акуна? Школадин гьазурвилер акунва чна, котельныйдин кӀвалахарни кьилиз акъуднава, гьанал алай печерин автоматикаяр, абур проверка авуна, ахпа вытяжкадиз килигна, турбайриз килигна, михь хъувуна гьа турбаярни. Ахпа чи дараматда ихьтин йикъар къведай гьахьтин чкаяр авай туш, рак-дакӀар, вири, ва капитальный ремонт туш, ремонтар авуна чаз дакӀарар обновить авурди, пластиковый дакӀарар кутуна. Ахпа гьакӀ хьайила чаз ихьтин температурный режимдиз кьецӀ гудай кӀвалах авач гьа патахъай, къецепата авай гьавади влиятьдай кӀвалах авач. РакӀарар, дакӀарар жуфтбур я. Санлай школадин майданар гьикьван я площадь? 270 квадратный метр я общая площадь. Ну, насосди ялзава, точно? Насосдини ялзава, ахпа эквер хкахьна хьайитӀа, и патар жезвайди хъуьтӀуьз, мукьвал-мукьвал эквер хкахьиз. Чаз генератор ава, гьам ишлемишзава чна. Ине фейи йисан сезонни чи проблемаяр авачиз акъатайди я отоплениедин патахъай, гьакӀ хьайила чун гьазур я цӀинин сезондизни. И чи котельныйдин операторри чпин обучение фенвайди, фейи йисуз кӀвалахал сифте акъваздайла, и йисуз гила абуру заявкаяр ганва 1 октябрдалди, 15 октябрдалди, сезон башламишдалди, гьа абурни проходить абуру. Чпи фена мизан чирзавани, повышенияр. Повышение. Иниз къвезвани гьада абур пешекарар газ? Ва абур физва дистанционный режимда. Ну, абурувай кьабулзавайди ахпа инструктажар абура, как экзамен, экзамен хьиз. За дуьз лагьайтӀа школа акун температурный режим соблюдать авун патахъай вири обследовать авуна, хъсанзава, состояние писвач. Амма куьлуь-шуьлуь кӀвалахар я, котельный хъсанзава, котельный система хъсанзава. Амма необходим ихьтин герек са куьлуь-шуьлуь абур касди школа директорни алазва. Амма журнал тир, инструкция тир, они должен быть там чкадал хьана кӀанзава абурни хъийида. Куьлуь-шуьлуь кӀвалахар я мад ама. Гьазур я полностью. Арадай акъуд хъийида. Умудлу я, аялар, ихьтин муаллимар и кардал рази жез амукьда, яни? Гзаф, гзаф рази я, вучиз лагьайтӀа, ну, и жуьредин отопленияр хьайила, конечно, виринра сад хьтин температура, гьахьтин условияр, фадлай чи ам тир, мурад тир гьахьтин, кьилиз акъатна гьа кӀвалахарни. Сагърай, Лиумар муаллим, аялрихъни, муаллимрихъни квел агалкьунар хьурай. Чухсагъул квез, чухсагъул, Аллагьди хуьрай. Мустафа Абузарович, и мукьвара съёмочный группани галаз куь са шумуд хуьре хьанва, санлай и бюджетный идарайрин, идараяр хъуьтӀуьн гьалара гьикӀ кӀвалахиз гьазур ятӀа ахтармишиз. Гьелбетда, вири чкайра чи съёмочный группади кӀвалахнавачтӀани, ну, квез вири кардикай хабар ава. Заз куьне исятда санлай районда гьикьван ава идараяр гьахьтин, гьабуру гьазурвал гьикӀ аквазва квез лагьана са информация гана кӀанзава. Чухсагъул, чан сагърай куьн. Гьелбетда, юлдашар, чи районда объектар, социальный объектар хейлин ава, лагьайтӀа жеда завай вишехъ агакьна. Образовательный учреждение 56 образовательный учреждениеяр ава, гьакӀ социальный объектар ава. ГьакӀ вирида определённый кӀвалахар авуна, гьазурвилер акуна хъуьтӀуьн шартӀариз. Ну, лагьайтӀа жеда завай хейлин школайра цӀийи картилер дегишарнава. Переводна печной топливодан, газоотоплениедалди. Санлай къачурла, чун фена килигна чкайрал авай куьлуьшли замечанияр аваз хьанва. Вани дагълух хуьрера авай чкайра электропроводар са тӀимил кьван замечание ава, газ турбаяр изолировать тавунвай чкаяр ава. И журналра, инструкцийрал помещенияр дуьздаказ тадарак авачир. Ну, гьа хьана кӀанзавайди инструкцияр, абур противопожарный, абур соблюдать авуна кӀанзавайди я. Ну, ихьтинбур авачир чкайра чна абуруз замечанияр авуна, абур хъувунвай чкаярни ава, хъийизмай чкаярни ава отопительный сезондалди. Отопительный сезон, гьелбетда, чи районда килигайла 15 лагьай октябрдилай башламишзавайди я. Гьавадин шартӀариз килигна. Ну, зависит гьар са чкадилай. Руководитель чи приказ акъудда, приказдалди, бинедалди абур чпин отопительный сезон башламишна. А так чи районда, в общем, 15 лагьай октябрдилай я. Ахпа хейлин кӀвалахар ава, и газовый линияда хейлин кӀвалахар авуна, туькӀуьр хъувуна, электролинияр, столбаяр дегишарнавай чкаярни ава, проводкаяр дегишарнавай чкаярни ава. В общем, санлай къачурла хейлин кӀвалахар авуна. Ну, хъуьтӀуьн шартӀариз исятда квез лугьун, гьазур хьун патахъай абур авайди актар, акт подготовка объектов к отопительному сезону. Апрелдин вацра кьабулнавайди постановление, абуруз и сентябрдал гьазур хьун патахъай. Ну, вахт гузва, определённый кӀвалахар ая. Ну, ихьтин кӀвалахар, актар са тӀимил кьван геж хьанва, должен был до 1 сентября хкана кӀанзавай актар. Ахпа представить чи службади, комиссияди, район тестикьарна, комиссияди вири къулар чӀугуна, ахпа хутахзава Ростехнадзордиз. Они должны подписать и паспорт готовности гьазурдай патахъай. Ну, гьа ибурун патахъай са тӀимил кьван ихьтин связанный, ихьтин кӀвалахар, ремонтный кӀвалахриз килигна. Ну, гьазур тахьанвай чкаярни ава. Ну, ибуру чна и йикъара фена предупреждениеяр авуна, срочно актар агакьар лагьана. Ну, и йикъара на къе уже актар уже готовиться авунва. Вот, са кьвед-пуд йикъалай абур хутахна тир гахкурда. Ну, 15 октябрдиз успевать хьун патахъай. Ну, хьана кӀанзава, ахьтин еке ихьтин глобальный вопросар амач гьелелиг, резервный котёлар авай чкаяр ава, гьатмис абур кардик кутун хъувуна кӀанзава, вучиз котёл хъуьтӀуьз хкахьайла, мекьивал тахьун патахъай резервный котёлар ава. Са пуд-кьуд школади гьазур хьанвач. Исятда алай вахтунда гьабурни гьазурвилер аквазва, гьа ремонтный кӀвалахар ийизва. Ну, санлай къачурла, гьазур хьанва чи район, общий санлай къачурла, тӀимил кимиш кӀвалахар аматӀани, абур яваш-яваш, кьецӀ гудай кӀвалахар туш отоплениедиз. А так, отопительный сезон башламишайтӀа жезва. Ну, зи тӀалабун я, са бязи руководителривай, гьа и кими кӀвалахар чна авур замечанияр арадай акъуд хьун. Районда кӀарасдал, цӀивиндал, ну, цӀивин амай туш, кӀарасдал чимивал твазвай чкаяр гзаф ама? Амазма, основной ибур сельский клубный учрежденияр я. Гьабур алад балансдал сельский советрин. А работникар отдел культурыди авайди сельский клубра балансдал ала. Ну, пичер кӀарас кузвай пичер КӀахцӀугъ ава, Пипер хуьре ава, Татарханда ава, ахпа Ичина ава. Ну, кӀарасар абуруз полностью бес кьадар чкайрал хканва, кукӀварна, гьазурнава. Абурукай проблема авач. Лесхоздикай чун меслят хьайила, лесхоз лагьана, пожалуйста, заявка гваз атурай, чна кӀамай къван, чна обеспечить ийида, проблема авай туш. КӀарасарал гьазур хьанва, кӀарасар чкайрал хканвайбурни ава, и хкизвайбурни ава. Инал куьне тӀварар кьурбур квачиз, санлай газдал вири таъмин я. Вири газдал таъмин. Ахпа абуру батареяр тун гьажат чимизвайди, ма тушни? Батареяр тун чимизвайди я. И йикъара Матвиенкодихъ галаз хьайи гуьруьшдани гьадан къейд авунва Дагъустан экверин патахъай ихьтин куьгьне системаяр амайди, яни еке ихьтин ремонтар авуна кӀанзава лагьана. Эквер хкахьунин къайда и райондизни хас я ма эхиримжи вахтара. Гила кьуьд гьикӀ къведа чизвач, мекьиз къведани, хана къведани гзаф. Эквер хкахьайла, абур насосар алайди чиз, отопление. Вуч авун кӀанзава, генераторар авани? Генераторар авазва, авазва. Чун фейи чкаяр дагълух, основной дагълух хуьрер я, генераторар. Абур школадиз хкана гьазурнава, случай ава, ихьтин агъа хартаз, вини хартаз рекьун. Хартаз генераторни акуна чаз, авазва генераторарни, чкайра хкана. Ва са шумуд чкада мад ихьтин подготовка авуна. Проблема, вопросар авач. Яни гьадан патахъай ихьтин четин акъваздач ман месэла. Эквер патахъайни, эквер, хейлин трансформаторар ремонт хъувуна, цӀийи трансформатор эцигнава, столбаяр 20 столбадихъ гана Кварчагъский зонада. Гьана хейлин кӀвалахар авуна. И Касумкент, Гюнейский зонада ина столбаяр дегишарнавай чкаяр ава. Электросетдизни тапшуругъар ганвайди, электросетди вичин кӀвалахар давамар хъийиз исятда. Аварийный бригадаяр, кьве-кьве бригада чкайрал авазва, машинар гьазур я, случай ава ихьтин са кӀвалах хьана хьайитӀани, оперативно гьабур устранить хъийида. Мад са кӀвалах важиблу я, гьа котёлриз лугьузва ман, котёлар лугьузвачни, шимел гузвайбуруз. Гьабуруз килигдай специалистар, пешекарар гьазур яни, гьабурун чпин инструктажар фенвани? Гьабур гьазур хьун патахъай исятда абуру заявкаяр ганва, специалист къведа Дербентда, вот, к 15-го числа и отопительный сезон башламишда. И чкадал атана, чкадал атана, абур ви инар физ къведач Дербентда, специалистар атана, меслят хьана, и проходить жеда абур чкайрал. Вучиз чаз кӀанзавайди эхир хьи кьуьд регьятдиз кьиле фидайвал, гьам чимивал хуьз хьана аялриз, гьакӀ амай кӀвалахзавай идарайрин работникриз, заз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава, и атана чахъ. Сара, чи кьилин задача гьам я, чи халкь, чи агьалияр вири чимивал таратламиш авун патахъай, мекьивал тахьун патахъай, чимивал гун патахъай, чи везифаяр гьабур я. Сара, Мустафа. Чухсагъул.